puji Raja Sion surga, Raja dihuriai, Raja ni saluhut bangsa, Tuhan asum sangapi, langit tanah sayen dehon sangapi gornae. Puriani tuhatta taparade maroha dohut pikiratta, martang yang naho mahita di bagasan rohatta bi. Amen. Hamuna akadongan na hinaholongan, sadari sahat mahita tuminggu Trinitatis, lapatan na, hasitolu sa daon ni debata, marhite perminggotta sadarion, di jodoh hita asa maneddah debata sa sadasa do ibana, alai di papatar ibana do dirina di bagasan tolu hadirion, ima debata ama, anak do toddi purbadia. Ale Tuhan Jehovah, marmulia magwarmu di saluhut natinopa. Sada doh naung hupangidohon sian Jehovah, say ido hulului, neng mian ahu di bagasan joro ni Jehovah, sa leleng mangulu ahu. Paida-ida hinadenggan ni Jehovah, dohot mamikiri ganub sogo di bagasan joro nai. Ai diodingi doahu di bagasan udung-udungna di ari hinamago, ditabunihon doahu di pertabunian ni udung-udungna, tudolok partano batoan doahu di panakok, asa merdirgak ulukku midah musukku, akka nahumaliang ahu, jadi pelehonokku ma di bagasan udung-udungnai, akka pelean puji-pujian, marede maau uhut mamalu parhinaloan mamuji Jehovah. Parhanalom ma Jehovah, pagomos jala patugu roham jala parhanalom Jehovah. Atong hamuna hina holongan di Tuhan Jehovah na toktong sah hasahatan ni pujiatta di ibana mahamuliaw sa liling-liling na tapasahat ma puji-pujiatta holang tu ibana. Marede mahita sian bukede nomor 110 sada duhut ayat 4 ayo 4 non laos jongjong man. Marhite-hite goarni di bata ama, doot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doot goarni toddi purbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Huida Tuhan ihudul di atas habangsa na tibo, jalan na marmulia. Jala akka rabu ni pahyan na manggohi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapim. Jala masih jauhan nasida songonon, nabadia do Jehovah sabot,
gok hamuliaon na liat portibion. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale debata sito lusada, debata ama, anak dohot toddi purbadia. Namadok mauliate mahami tuho, ala ditopah, dipalua jala diparbiadai hodo hami, hinorhon ni asido tolong ni roham nagudangi. Say ramoti mahami di bagasan parmaraan, dohot pangujunan, apuli hami uju marsak. Pahe hami uju tinggang jala togu-togu hami diha susuda ni bohal nami tuhara jaumu na di banua gijangi. Asa di si pujion nami ho marhite-hite roha dohut hata nai baru. Amin. Marede mahita sa bukade nomor 648 ayat sada dohut tolu. Ide bapa ama sangat diananai nandito di perbadia dewata nasokali. Haleluya, puji Tuhan, saleleng-leleng naik. Puji Raja sian surga, Raja dihuriai, Raja ni saluhut bangsa, Tuhan nasum sangapi. Langit tanah sayen dehon sangapi Patik ni debata siang ulunutta di Minggu Trinitatis Sedarion. Dienek sian 5 Musa onom ayat 4 dohot 5. Tangihon ma ale Israel anggo Jahubah debatatai Jahubah sasadasado jala ikon haholongammu Jahubah debatam sian nasa roham dohot sian nasa ati-atem dohot sian nasa gugum. Songonima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulaon na hobar tupatikmi. Amen. Marede mahita sa buku ede nomor 114 ayat 1 2 ayat 2 non laos jongjong man. Jehovah debata sai tata pamion ai masih buan dosa nabe dohami tu jolong asiro hamdi hamide sai sesa dosa isude marhite Jesus anami nama te di hausi langit di Golgata di dolong Golgata. Oton di parbadiai sai tata pamion lopokon haolongomni turohananion pasada rohananide patiur tondinamite
lau mangiuton das dasmi makasih holi sodang ni parholongi pardenggan basai. Ale Tuhan de bata pergogo na suhatu dosan. Hodo panodangin nami dohot hatuan nami. Hodo pertano batuan nami di ngulu nami. Say tangihon masuara nami. Ale Jehovah dina jauh-jauh hami tuho. Asiro hami dahami. Jala alusi mahami. Unang tung tabunihon bohim maradopon hami. Unang tung tulak hami di bagasan rimasmu. Matua hodo pangurupi nami. Unang tung bolokon hami. Jala unang tadikon nami. Ale debatani hatuaon nami. Asih roham di hami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale debata situlusada ama anak nang tondi asima roham di hami. Ale Tuhan debata pergogo na suhatu dosan. Di hamamasa ni mara ala ni kopik 10 yaon. Gokdo biar huado pihami. Na pola mabahin ganggu dohot hapor siyaon nami. Mabiar dohami di parikonomian na hurang denggan. Mabiar dohami sotong hona sahit. Mabiar dohami dang dapot mangan. Mabiar dohami sotong lam gudang akamara na asing ala ni kopi 10 yaon. Ale Tuhan para si roha, salpuhon mamara kopi 10 yaon siyan tonga-tonga nami. Sa ilehon madihami hapor siyaon na mangulu. Ay hodo na huwapo si hami, na tukpaluaon hami siyan maray. Hodo na huwa si holi hami laho mga lusi jojomi. Ale Tuhan, tangihon mahami, jala asima roham midahami. Ale debata situlusada ama anak nang tondi asima roham di hami. Ale Tuhan debata pergogo na suhatu dosan. Di hamamasa ni marah sinwaeng. Say tatak mahami sa luhut na. Unang paluas hami meroha mago na holang mangulahon lomo ni roha nami tabing. Na mangulahon-ulahon na solomo ni roham ali Tuhan. Topa maroha na yes di bagasan hami. Jala pa'y baru roha nami. Jala pa sitong hobartu lomo ni roham. Ale debata situlusada ama anak nang tondi asima roham di hami. Ale Tuhan debata pergogo na suhatu dosan. Tatak masaluhut parsoryon nami be. Di nahumolso roha nami sumarihon bohal ni perdagingon nami. Urupi mahami, jala sarihon mahami, huboto hami holan hodo haroroan ni nasa ulibasa na mauliutus. Sa ilehon may doho di hami, unang loas at turaparon manang isis yan hami akan na tinopam, parade may di hami akan na hurangan nuaeng. Ay naporsea do hami, gari akan na tinopam di sadok pertibion, di sarion hodo isa luho na. Sa idoho manang hami sarihon umu, pasuang mahami to hinauli ni panopamu di langit doho di tanoon, hatam do na madok, parhanalom ma Jehovah, pagomos jala patogu roham, jala parhanalom Jehovah. Ale debata situlusada ama anak nang tondi asima roham di hami jala sesa madosa nami. Ale Tuhan di batah na badia jala na bonar. Parasi jala pertaluk ni roha jala na basar doho. Sa imat pangulahi maroham midahami. Di baheni sa sesa masudih dosa nami. Dang adong na hupangasahon hami dukon asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do na hupangasahon hami tujulom. Di baheni pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Soy palu amaruasmu siana saholomon
pe o sambing male Tuhan lasni rohani punguan najumu junggo armi najumu junggo armi. Baga-baga ni debata taringot hasesan ni dosata musape akadolo jala humuttal akarubean alai anggo parasi ni rohakku na sotupa musat sianho jala padan hadameokku na sotupa humordit ninna jaho basiasiho hasangapon madi debata na diginjang. Amen. Marede mahita sa buku ede nomor 110 ayat 4. Devataki sitolu sadai bongo tirohaki parbadiai mai soy malam tanda guguku lampaganda manaku paluao manio patuao ni ama anak toni natong pujiongni. Hatani debata turpuk di Minggu Trinitatis Sadarion imana tersurat di Yohanes Sada Mamuka maisan ayat 20 saat rodi ayat 34. Torang ni arinai di ida si Yohanes ma Yesus rotusi jadi di dogma odo biru-biru ni debata nama morsan dosa ni pertibion. Ibana dona hudoki sian pudiku rosada halak naung jumolo adong asa au ai parjolo hian do ibana. Ahu pe dang hutadda ibana alai asa terdap ibana di hala Israel ubahin na roahu madidihon aek. Dungi di hati dakon si Johannes ma ni nama huida doton di tuat songon darapati sian banua kijangi jalamian di ibana. Ahu pe endang hutadda ibana perjolo alai ibana na mersuruahu madidihon aek ido madok tuahu ya tu sidi daho tuat toddi jalamian di ibana do sidi di hot toddi purbadia. Asanunga huida jalahu hajong jokon ibana do anak di debata. Songoni masahatna mertua maakana tumangiyon natani debata jala na upeopsa. Amin. Marede mahitan san buku ede nomor 256 ayat sada do tolu di ayat toluan non laos jongjong ma. Yesus Kristus Sido Raja pinabakit ni amana manggonggo bisa sude manggonggo bisa sude jalan asa jol maon tu ibadah do Tuhan tarhato poton nabe tarhato poton nabe demata dosa sadasa Tuhan Yesus do dosa anak tua mana ini anak tua
marujung dongoluna tong tong bongo manai tong tong bongo manai. Tahatidakom maha porsiautai, songon na hinatidakon ni dongatta sa porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama perburuan na suatu dosan, nato mo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinuhun ni si Maria, nagabe-gabean siya todi porbadia, andorang sohabuhan. Ido tuhata, nato mau na bernit, di panghuman ni Silatus, na mati terpajal luibana di hau pinorsilang, na tua-tua maturung di tanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, laun tu siamun di debata Jehovah, amanai pargugon na suatu dosani, di simai mana pay mahulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu do na mate. Au porsea di todi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau panala Kristen akan badia, do dia sesani dosa, do dia tai na mandok, mulak mangulus sogot berdaig ni halak na umate, do dia muluan na sorasuda. Amin. Marede mahita sa bukid de nomor 110 sada ayat sada 2. Tidul de masa Rabbi Jehovah Dewata Tanok mauliadei Tu Dewata amata Ai Sude nang saluhut na jor bupe dialo de batata Otong sombon narihop mamuji salilena di bana di gonggoniho uriamu sudena nasokar dodo gogomi saikon saudoro hami on pe martua hami. Martangiang mahita. Dame ni debata na sumurung siya saluhut na roha, ima na mga ramoti akate-ate doho pikiran mo nabi, di bagasan Jesus Kristus Tuhat tai. Amen. Hurian hinalongan ni Tuhat ta Jesus Kristus tatangi homa hatani debata na mamakulingi hita di minggu sadarion, di minggu Trinitatis, di enesian sada Musa sada ayat 26 sahak rodi ayat 30 sada. Kejadian 1 ayat 26 sampai ayat 31. Hujahama dihita takasma tapai hutihut. Dungi makuling musema debata. Tolema tatoppa majolma tumiru rupatta, tudus tu pangalahota, asa dirajai dekke akana di laut, doho pidong akana martonga-tonga langit, doho takadorbia, rodi sadok tanoon, naksu de guluk-guluk akana majirir di atas tanon.
Jadi ditoppa debata majolma itu miru rupana dituruhot debata lau manoppa ibana, bawa dohok buru-buru nasida ditoppa. Dungi di pasu-pasu debata nasida, nina debata tu nasida. Marpinopari mahamu, asa sopar hamu, jala gohi hamu sadok tanoon, jala patuduk kamu, jala rajai hamu dekke akana di laut, dohok pidong akana martonga-tonga langit, roh di sude binatang akana majirir di atas tanoon. Dunginin na debatama, botimai, nung ngahuleo tuhamu nasa suasuanan na marparbue hubuni di sadok tanoon, roh di sude hawa kana marparbue sisuanon, bae panganom muna mai. Alayang gotu sude akka binatang ni tanoon, doho tu akka pidong na martonga-tonga langit, roh di sude na majirir di atas tanoon, akka na marhosa di bagasan bulung ni akka suasuanan, huleho bahe panganonna, gabe majadi masongoni. Dungi, ditilik debatama sude natinopanai, jadi nunga denggas situtu. Dungi bot maari, torang maari muse, ima ari paunopon. Songoni masahakna. Hurian itu hatta, uju marsikola ibana baruot di sekolah dasar, adong do diajari tuhami bahwa kebutuhan manusia ada 3, yaitu kebutuhan primer, kebutuhan sekunder, dan kebutuhan tertier. Kebutuhan primer adalah kebutuhan akan makanan, minuman, dan pakaian. Sekunder adalah nabui dang dipenuhi, ati pe dak terpenuhi alai buido pe mangulu. Isarana rupani kendaraan. Dungi kebutuhan tertier, yaitu adalah kebutuhan akan kemewahan. Idu na baru binoto. Alai di kemudian hari, laos binoto domuse bahwa ternyata dang holani dak sebatasi kebutuhan di jolma. Adonggo sahalak ahli psikologi namar goar si Abraham Maslow dido ibana adong do hierarki manang tangga-tangga kebutuhan dasar ni manusia. Adong 5 dido ibana, na parjolo 5 kebutuhan fisiologi, termasuk mesosi pangano doh sinumon, dungi kebutuhan akan rasa aman, kebutuhan kasih sayang, kemudian kebutuhan akan penghargaan, dan kebutuhan aktualisasi diri. Mulutaida diakatikina perpudion, anggo di kebutuhan dasar na perjoli kebutuhan fisiologi, hirana sopola bepiga jolmana bermasalah. Alai godangat donoeng jolma bermasalah di kebutuhan padua hosahatu palimahoni. Terlumobi ma godang nueng halak nomor lubba laho memenuhi kebutuhan akan penghargaan dan aktualisasi diri. Mulutaida di partikiat tanuaeng marsiadu do jolma untuk memanjat tangga sosial. Jadi hira tujuan ni jolma na mangulun waeng lau majakit tangga sosial do. Buado asagabe jolma na terhormat tau, buado asagabe jolma na dihargai di tonga-tonga ni masyarakat. Jadi molo jolma waeng sahira holanina ma fokusna mencari penghargaan dari orang lain. HP sasitongna siam mula ni panopau ni ngwamacay marargahita. Ada hal yang sangat berharga dalam diri kita, yaitu imago Dei, kesegambaran dengan Tuhan. Jadi sagobar sadarupa do hita dohok debata di toppa di mulanai, alani sasitongna macai argaro hita di rohani debata.
Jala akup ni marasing go panopaon ni jolmai, siap panopaon ni akan nacono panasing. Ala uju manopa jolmai debata, jolo disakapi do hita nanget-nanget macam manat. Kita direncanakan dengan sangat rapi. Dan biasanya apa yang direncanakan dengan matang dan rapi adalah sesuatu yang berharga dan penting. Jadi holasa proses ni panopotai macam mana dohita dipikiri debata, mana dohita disakapi direncanakan. Dungi uju manopa pe takas do perjulu julo di rupa sedemikian siatano dibaen si malolokta, dibae pamangata, dibae tangata doho sudiaka anggota bagi tubuh tahun, dungi pa sa diubusoni bana ho sa hanguluan. Sadok kita manusia diciptakan dengan perencanaan yang rapi dan matang. Di sido sadahatarida ni paboa manusia adalah makhluk yang penting, makhluk yang sangat berharga. Alanido dihita saluhun na hurian itu hatta, tung ise pehitan waeng, siapapun Anda dan apapun keberadaan Anda, lihatlah diri Anda sebagai pribadi yang sangat berharga. Mulu dijoloni debata pe mararga dohita, lapatanna ikon argado tong banotta diritai. Unang maadok kita na menurunkan harga dirita, alani sesuatu tuntutan di luar tuntutan Tuhan. So natadok sina keningani nabu idohita, misalnya tamulai memanjat tangga sosial, bekerja keras sedemikian rupa, asa mendapat tempat na terhormat. Alai unang magabei fokusta, ala sasitongna tempat terhormat, ngadapok tai dimulana uju di top pada batahita. Di minggu tasadarion, di minggu Trinitatis, di bahed do tema ni minggu tahun, hamuliaun ni Jehovah, diakana tinopa, kemuliaan Tuhan di dalam ciptaan. Sasitongna di sudena tinopa ni debata, hamuliaun ni debatado na ginobbarhonna. Termasuk do di bagasa diri ni jolma, molo di toppa debatahi ta songoni argana, saha tuna di patudo sibana rupana, tuhita, sasitong na hamuliaun na ido, na pinasaha na tuhita. Asa terjaga, asa terida hamuliaun ni debata, di tonga-tonga ni ngulu ni jolma, dohotakan na tinoppai. Adong do halak merpikir songonon, molo didok jolmai dicipta segambar dan serupa dengan Tuhan, sediripu do rupa tahun, rupa fisik tahun, nadus dohot debata. Padahal sebenarnya kesegambaran Allah dengan manusia bukanlah dalam tampilan fisiknya, dak perdagingonna. Alai kesegambaran Allah dengan manusia adalah di dalam hal mental, moral, dan sosial. Jadi di natuluido kesegambaran ta dohok debata. Di mental ta, di moral ta, dohok di sosial ta. Jala mula didok di bagasa minggu ta sadarion, hamuliaun ni Jehovah dia kana tinopana, ikut tarida manian hamuliaun ni debata, di mental, di moral, dohok di sosial ta. Taida majo akamanginang sada-sada, didok nak keningan hasarupaon manang kesegambaran ni debata dohok jolma, na parjolo ima di mental. Hurian itu hatta ditop pado jolmai sebagai makhluk yang rasional dan yang berkehendak bebas. Artinya ditop pado hita punya akal budi. Adong go dihita pangatusion. Jala ditop pado hita dengan memiliki kehendak bebas. Adong do hea guru nami, dosen nami, disukuni bana hami songonon. Aise do tumibbo. Suru-suru ado,
sibolis do manang jolma. Siapakah yang paling tinggi di antara ketiga ini? Malaikat, iblis, atau manusia? Godang ko hami ujui na mangalusi basuru-suruan do puasa ala suru-suruan ini tinggal di surgo. Suru-suruan ini dang mardosa. Hape salah do alus nami. Dido guru nami on sasitong na sian natului natumibbo jolma do. Puasa ala suru-suruan dang adok pilihan na. Dang iboto mardosa, hola mabannadeng gad diboto, hola maredde do. Holam memuji-muji debata, holam ini do pengatusyon na. Allah ini dia tidak punya kemampuan untuk memilih hal yang buruk. Songoni do naksibolis. Dia tidak punya kemampuan untuk melakukan hal yang baik. Holam naroa do di botai bana mabain. Dia tidak punya pilihan yang lain selain berbuat baik. Berbuat dosa. Alai jolma, boido dihita, boy do tapili na duay, na dia do ulahon otta. Nang mardosa hita boy. Mula nang mangulahon na denggap hita, boy do. Kita punya kehendak bebas, kita punya kebebasan untuk memilih. Tarlumobi ala dileo do hita rasio, akal budi, pikira pangatusion, sumuruk si anak kanatino panasing. Ala nido, mula didok nak keningan hamuliaw ni Jehovah tarida dia kana tinopa sasitong na ditugu-tugu turpuk taut dohita asa tapakke kehendak bebas tai tapakke rasio tai pangatusio tai laho mangulaho lomone rohani debata tapi lip makkaulaw na denggani idotong didok si Musa uju dipatihiba na bangsa Israel pilip ma na dumenggani asa manguluho dohot pinopar musugut. Jadi molo tapilli na dumenggan, tapilli ulaw na kana hinalomohon ni debata, dungi dari dama hamuliaw ni debata dihita. Napaduahon, hasarupaan hasagabarot ta dohot debata ima dimoralta. Aharo na nidok na manusia diciptakan sebagai makhluk yang bermoral. Lapatanna ditopado jolmai di bagasan hasitongan. Manusia diciptakan di dalam kebenaran dan kepolosan yang sempurna. Dang adong dosa di diri ni jolmai dimulanai. Moral ta dicipta dengan standar tertinggi. Dang iboto mangulahon na jahat. Dang iboto memikirya kasakap-sakap naroa, dang diboto menebunihon hasitongan doh akan asing. Alai dung medebu jolma itu bagasat dosa, mago make polosatai. Standar moral kita kemudian menjadi berkurang. Alai sasitong na adong go penetading, masih ada sisa-sisa kesegambaran kita dalam hal moral sampai sekarang. Imana ginoaranna hati nurani. Sunaidesis kalau dalam bahasa Yunani. Adong godihita panggorani roha. Hidup baina sasitongna secara alami, secara natural, hirasudido pejolma sugo rohana mamereng na jahat. Mula dong jolma mangulahon na jahat, hirasudido jolma sugo rohana. Itu adalah sisa-sisa dari standar moral kita yang tinggi itu. Hirasudido pehita jolma berpihak kepada kebenaran. Mula manotop film pita, misalnya film action, sahirana jarang go jolma berpihak tu pemeran antagonis. Hirasudido jolma berpihak tu na berperan protagonis. Berpihak kepada kebenaran. Secara otomatis, secara natural doi muncul di hita, ala adong dope sisa moral dati bui ima hati nuranita, panggorani roha. Jela mangula doi toktong saat rodinuaeng, molo adong di hita dua pilihan, nadenggan dohot naroa, sasitong na berperang do rohatai,
dan panggorani rohat taon, hati nurani kita selalu meneriakan, menyuarakan yang baik. Unang ulahon najahati, ulahon manadenggani. Alanido, jauh-jauh ni minggutta sadarion, molo nang marmulia Jehova bahenota di bagasad dirita, di bagasad diri niakan natinoppa, talatih ma perbinegiatta asa tuduk tu suara hati nurani. Ay suara ni debatadui. Di dalam paham teologi, sunaidesis atau suara hati itu kita artikan sebagai suara Tuhan yang memanggil kita untuk melakukan kebaikan. Alanido tauji mamula tu hasitongan dohok kepolosatana sempurna di awal ni penciptaan ni tangi mahita tu suara hatita, yaitu melakukan berpihak kepada yang baik dan membenci atau menghindari sesuatu yang buruk. Napatuluhon kesegambaran kita dengan Tuhan adalah di dalam hal sosial. Manusia diciptakan untuk bersekutu. Sasitongna ditoppa dohita sebagai natinopa nalomorohana maraleale mardongan. Dangadong jolma na ditoppa untuk menyendiri. Kita adalah makhluk sosial. Tarida doi sa ego-ego ni jolma, sa individualistis ni jolma di partikian nuaingon, alay say dihasiholi do pemardongan. Dia memiliki teman. Jalatad dan nina makhluk sosial hita, tarida doi nang di holongi roha. Ido baina molo tahaol ya anak kota, kalau ada orang yang memeluk anaknya, sasitongna kita diingatkan bahwa kita segambar dengan Allah. Kita adalah makhluk sosial. Allah holong dona pinatuduhon ni. Jadi mulai dok ditoppa do manusiai menjadi makhluk yang sosial, artinya ditoppa do jolmai dengan kemampuan untuk mengasihi, maka holongi. Dan kemampuan untuk mengasihi itu adalah gambaran dari Tuhan. Sebab Tuhan, Allah itu adalah kasih. Di sada Yohanes sopa esa plonom jelas tu di dok, debatado haholongoni, Allah adalah kasih. Karena itu siapapun dia yang masih mampu mengasihi, sebenarnya itu adalah kesegambaran dengan Allah. Alanido molo naing mermulia debata merhita-hita, totu taula homma holongi rohai. Tahindari ma akka ulaon na mencoba memperjarak atau memisah kita dari orang yang lain. Alai tauji mamangulahon gumodang akka ulaon na merangkul, na boy mengajak akana asingi gabe ale-aleta, gabe dongata. Ai ido taddani na sagabbar do pihita do debata. Semakin kita menjauh dari orang lain, semakin kita melakukan hal yang tidak baik, merencanakan yang tidak baik kepada orang lain, maka kesegambaran kita dengan Tuhan semakin jauh. Alai lam tarangkul dongatai, lam holong rohatta, lam ringkas rohatta maraleale dohok manangi sepe, lam takasma dihita, kesegambaratai dohok debata, lam takasma mermulia debata di tonga-tonga ningulutta. Termasuk gonang dohok tuaka natinopanasing. Tohodo didok diturpuk taon, dilehod do sudi natinopai tuhita, asa tarajai, asa tahuasoi, agar kita kuasai. Alesa sitongna penguasaan yang disebut di sini adalah penguasaan yang dilandasi kasih. Ido nanidokna, ido takas didok debata, di Sada Musa 2 ayat 15, Kejadian 2 ayat 15, dungi ditogi hode batama jolmai pauja konibana tu porla edeni asa di paula-ula jala deramoti. Jadi penguasaan kita akan ciptaan yang lain adalah untuk merawat dan untuk melindungi. Mangula jala mengaramoti, bukan malah menghancurkan atau mengeksploitasi sesuka hati. Alai marhitena tajaga keseimbangan lingkungan
Disido hataridaan ni holoktai tunatinoppa, disido hataridaan ni na marmulia de bata taba di tonga-tonga ni ngulutta. Ido naktona ni Tuhan Yesus di Markus 10 nomor 15 ujudo ibana, lau mahamu, barita hok kamu ma, barita nauli tunasa natinoppa. Ay marhite-hite na tajaga tarawak lingkunganon, tajaga tarawak dongatta, tajaga tarawak sudi halak, asa gabe halak na masih haholongan yang saling mengasihi dan saling memperdulikan disido hataridani hamuliau ni debata. Saulat nari saya hudok doi bahwa kemuliaan Tuhan itu hadir ketika manusia berdamai sejahtera. Kemuliaan Tuhan itu hadir kalau ciptaan yang lain berdamai sejahtera. Alani tujuan ni ngulutta ima laho pararaton harajaun ni debata membuat semua manusia untuk sejahtera, membuat semua ciptaan untuk hidup dalam sejahtera. Margogo mahita kamanginang mangulahok kolongi, margogo mahita pasuakon memulihkan kembali mental, moral dan sosial kita sehingga Tuhan benar-benar dipermuliakan dalam kehidupan kita. Martangi yang mahita. Maulate madihu aliamang rupam dohok gobar mo tutu di lehok koto hami. Gabe natinopa na husus sami. Na pataridahok kamuliamu. Alanido di minggu sadarion di paingoto hami asatarida manyan hamuliamu di saluhuk natinopa. Di jolma, di suasuanan, di akapahapahanan, rodi sudita he Tuhan natinopam di pertibion. Jala di leokodo di hami, di jolma huaso, dohok gugu, laho patudukko sudinai. Asa gabibui nasida hupa ula-ula jala huramoti hami. Asi marohama liamang, molo godang akapangalahon nami, nagabe mabamago hamuliau musatongan ngulu nami. Di mental nami, di moral nami, doho diak hubungan-hubungan sosial nami. Pergugui mahami paulak koni. Asa gabe halak na mamakke pilihan nadenggan. Adik pe bebas dohami mamilit nadenggan doho na sodenggan. Alai saya ditugu-tugu pikiran di tugu-tugu rasionami mahami lau mangulahon akan adenggani. Sonido nang ni moral nami asa makulik toktong panggora ni rohanami suara hati manugu-nugu hami to kalau nasitong soni nang dohok di na mangulahon akaulau kolangi roha marsiadu mahami marangkul dongan nami mangurupi dongan nami makaholongi dongan nami molo gabe marlas ni roha dongan nami, marlas ni roha kana tinopam nasing, disido tarida hasangapommu. Atong marmulia maho, ale de bata ama anak dohotod di parbadia, rode sa leleng nilelengna, marhite-hite nguluni sa luhut na tinopam. Amen. Maredde mahita siya bukwedde nomor 112 ayat sada dohot ayat 4. Haleluya terpujilah amat Tuhan debata dibandingkan basana. Sai tunggir mahita de pasangan debata tahidiban asirohana. Sangat hagogon hatoguon habis taran dia matang diginjang. Haleluya langgan nama biar
para geta. Puji, puji, tolu halika ulahi manggandahon. Tuibana hasangapon. Nungata begi hatani debata marhite jamita sadarion, narupani debatado di toppaho tu hita jolma. Dau sumurung do hita sia saluhu takana sinopana, ala tu mirurupana jala tu dostu pangalahona hita di toppa. Atong tadok mamauliata tu debasa ibagasa Kristus Yesus, ayatik pesanga hita agoan hamuliaonna, ala di pasuang domuse, dung di padame Yesus Kristus hita tuamai, huhut disoddangi marhite-hite tod di parbadia. Mauliate maali Jehovah, diho mahasangapon dohota mulyaon rodi saleleng-lelengna. Tungadul do huaso do gugo di pasak debata tu hita maribak kon natino panasing. Alai laos ditugad debata do hita asa tapauliuli saluhut natino panai. Asalam tarida hasangapon ni debata Jehovah di sadok pertibion. Tajaga mahahi pason di sudi natinoppa. Jala tajaga matong nang hahi pasota. Terlumubi madihamamasa ni mara COVID-19 siyon. Nung nga pola disuruh amai anakna lau paluahok kita, jala laos disuruh dotod di na mga puli jala margugihok kita. Ima papos rohatta na say malua do hita siyam mara bulunon, jala na marujung do bahenon na hinorhon ni asini rohana. Tatangya koma peliata. Alidi batama namin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sililion na denggan, doho na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami masya na nilihomi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabiwap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhok karajaw mo dito nga tongan ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni sililihomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale debata nami, debata ama anak naktor de parbadia. Nabadia doho jalago hamuliau mulia Portibion. Pinuji jala pinasangap mahoro di saleleng nilelengna, ala ni asini roham nauk sahatu hami, doho tu sudi huriam. Namarlas ni roha dohami nuaeng, ala naung dipapatar jala dipatad dahoko tu hami hadiriyommu. Holong ni roham, asini roham, labas ni roham, hasasani dosa, hanguluas sugut, arta silehono musugut, rodi uhum sidabu musugut. Nasuhabilangad do sudinai, ay nasodung diat dosan ni jolma, di patorak kodo tuhami. Nasodung ni ida ni jolma, di pataridaho kodo tuhami. Nasodung hinasi holan ni Portibion, di buah kodo tuhami.
Na sotar lehon di portibion diliho kodo tuhami. Alanihu pasahatami matuho daging nami, toddi nami, rohanami, rodi saluhu nadihami, asa patawommu hami tu harajaumu na di banua gijang. Horo naman opahami ubay tubuh tu hasianganon, setop pajalapai baru mahami, asa tubuh hami padu halihon, jalagabe partohap di hasiangan narosugut di labung mi. Nauduk jala serep do rohanami, rotu ho mangalehor rohanami, sebahem mai inganammu. Say homa mangula jala margogo di bagasak kami, say paujung ulaon nauk pinuk kami di hami, naung sinahapommu guarmo tu hami, nauk terdidi hami tu bagasang guarmo nebadiai, asa hami diho jala ho di hami. Selam tanggali rohana buruk siak kami, jala sulukur rohana baru tu hami, asa badia parange nami, pabuan naung mauliate rohanami tu ho. Saya pargugui mahami, asa ho parangi ho kami sudena ni dokmu tuhami, pabuanak tutu hami akka anakmu, jala paneat di hanguluas sugut. Saya paiya barita nauli di hami, asa adok pargugu nami, saliling hubulus sami hasianganon. Saya patugu haporsyaon nami marhite-hite tod di parbadia sahat ro di hamatean, asa sahat tami tuho, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Alea manami na di banua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaumu, saya sauk malomone roham di banua tongos songon di banua gijang. Lehom matohami sadarion hangulua siapari. Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay modana puna karajaan dohot hagopaon rodi hasangapon salileng nileleng. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor homma damena tu todim. Amen. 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 Selamat hari Minggu madihita salu na Horas. Yesus Kristus Sido Raja, pinabakit ni amana, manggonggo bisa sude. Manggongo bisa suge jalan sahajol maon tu ibadah domar Tuhan parhato poton nade parhato poton nade. Yesus do kuduslah anak tua manai naso meret abang sana somaruju do